Ambo banyak. Masih makan bintang nah. Yo, sama. Tapi kaki lamah. Itu lagi lamah. Tadi aku abah dah. Kaki aku sakit je. Dah imbau tu jalan buek. Oh, tadi masuk kampung lah. Masuk jalan kaki lah. Nyo lah, aspal lah cair. Oh, yo, lubang yo. Iyo. Lubang nyo silaturahmi buliah tahan lah. Nyo suko silaturahmi. Itulah sana, tengok lah ngamek deh, payah lah awak. Wow. Dia sado kawan nan imbau tu. Alah, latiah awak deh. Ah, dah tu, urang ka makan aia, diam deh. Ah, nak aia nasi nah, nasi ndak doh. Iyo, no, di Taba pe deh. Hah? Di Taba tu, Dian. Iyo, di Taba tu makan tu deh. Makan nasi. Ndak, Dian tahu, Dian. Dian. Tu sapan di ma deh? Sapan yo di Taba lo. Tupek, nabi lah. Nabi deh doh. Oh. Duo mungkin kiri bang. Udah bayia tu doh? Lain, oh, kadai lain lo. Kadai lain lo. Kadai simpang anu nah, simpang Tangguak nah. Oh. Yo. Kalau baru-baru mah ndak bisa, pandai tu. Iyo, nyo alun pernah lai kan. Iyo. Kiro cok lah jalan buek Indonesia nah, urang Indonesia lah cacak aja. Jalan licin masalah ni. Iyo. Mambu-ambu aja deh. Skop yang mana? Skop yang cak ko? Ndak, skop lah mati. Mati skop ko? Yang dah aja baru, dah apa tu? Oh. Dah tukar skop. Dah servis lah. Ndak. Sajo kan tampak cak dia, yuk, yuk dah. Yuk. Itu duo lah suanyo, tapi kalau sorang, mana nantang ya, kau? Oh, iyo, iyo. Lucu je dah. Lagi depo ko. Ini terpanjang. Nah, tenggok tu pungguangnyo duo lah itu. Iyo. Ya, kalau gua kan, kalau perlu uncang bersih, Pak. Iyo. Lah, pukul 2 pungguangnyo deh. Udah, dah seberapa tu, li berdua. Kalau dah lakek sini. Talah siko dulu nak, mana? Rumah pribadi, bisa lu bisa. Iyo. Abang hobi mah Honda, Honda ciek. Oh, Honda aja bisa ya. Kadang ka kontan Honda, urang Honda tu. Oh, tu yang mudo. Kini lah apo ya? Iyo. Nan licin lah, bayo tu mana? Nan licin tu tarambuik ada. Jadi gas yo, manyipak. Iyo. Taruih bang ni, santai deh, pandai deh. Rekon anak ro, cubo yang setapak tu. Iyo. Ada set kawa. Kado urang awak satahu dah, adanya isa pernah nampak. Kalau kateh kan, kaki kabanyakan naik usahanya, benda budak duo lah ada. Iyo, nama Mas Pis? Lili deh. Lili. Lai lalu jo sinan tu kan kami sia sudah. Si Pis dah lah pai tu mana? Alun. Alun pai leh. Tangnyo. Parah lah nak. Antah parah tu lah, tak pai ya. Tangnyo sia do malek tang kan. Oh, pai sini-sini tang. Ndak, malek di apo? Yang madon. Pamain madon. Kana bobek, urang yang ka bobek jan. Telepon. Iyo, telepon sadang bakamera, telepon dari urang. Sian. Ndak ado namo dah. Ado mano bagus dah? Lai timbul tadi. Hilang dah. Ayo, saya langsung. Lubang, eh. Santai, Bang, ni. Lambek narang. Malu ko yo? Aku lewat aku mah. Lambek lah. Kurang kancang awak yo malewat. Bang dah kasuok lalu, eh. Takuik, eh. Sampai lubang gadang. Padahal yo batu tak ada. Iyo. Banyak, Re. Au. Tambah minyak ni. Ambo tantu jo ambo sado, eh. Kok galai urang pulai ndak ka bakabek, kok sagalo macam. Bukan ndak masuak suka ambo tu. Artinyo mancaliak topo manang tu, mano dah. Ya. Ha, baru dicaliak urang ko, kalau lah ado batu tuo urang lamo, arah tu tasobok. Ha, tu baru dicikia. Batanyo, Wak. Ya. Ikonyo mudo je kasadonyo, mah tantu dah bini sarian. Anak mudo matah, eh? Ya. Hanyo disasuaian sado, eh. Itu caro jo mudo tu dibawa. Ya. Dicukia jo muah, eh. Ya. Nan tuo do umua daripado dia je. Kecek, eh, ambo ko andie je, eh. Ambo nyo lo nanyak tu mau paratian sado, eh. Tantulah ambo nyo. Sakali duo kali yo pai lah dia, ya. Ya. Jadi, ambo ndak persahabatan nan cari dalam iyo, ndak pamusuhan doh. Ah, iyo, persahabatan. Ah. Kalau pamusuhan, dendam urang jijok jo urang jadi awak. Kalau jo urang jauah di anuan bamusuhan, labiah parah lah awak deh ni. Kalau nikah kawin ko ndak, ah, kan nyo banyak urang, kurang luruih dipaluruih, kurang elok dipaelok. Iyo, nan mano kato sentiang mamilai lamah. Ah, tu nyo isi tu. Iyo. Ndak pamusuhan nan dicari doh. Samo jo urang pasambahan buniang, Pak. Iyo. Tapepe bukan dindiaknyo. Bilai, eh? Iyo, delo kanai datak. Ah, tu ah. Tangah tu nan iyo, eh. Ah, urang satangah indak, alun ka pandainyo tu, eh. Iyo. Nampak di salah. Tagerek sakenai dipuguak, eh. Dipuguak, ditakan ajo tu. Ah, iyo. Itulah baju besar namo itu. Iyo. Ambo ndak panah ka tu, doh. Heeh. Bukan ambo manyombong, eh, kok gak 100 urang mungkin lah labiah ambo tu urang Bulai, tantu lah ambo. Tapi ambo, kalau lah nampak dek ambo mayuak urang tu, paliang-paliang ambo tanyoan. Oh, kek untuak, kek mamak urang ajo. Ah, yo, urang tuo. Yo. Ah, cuman ambo batanyo, bukan jan salah paham ko. Yo. Bukan mananyo batanyo. Nan kito ko bana bateh babawah ilia mudiak. Lain lubuak, lain ikan, lain padang, lain balalang, lain partainyo. Lain caro kami di ilia, lain caro di siko. Iyo, iyo. Nan di siko baa antah lah besok. Ayo, untuak ko, cek, lah, turuik inyo lah. Iyo, turuik inyo lah. Iyo, iyo, iyo. Ndak paralu lo nan dek awak di karian ni, kami di bawah ko, buek doh ko. Ah, ndak muah. Ndak muah doh. Bapaso namonyo. Yo. Nyo dipaso tu ndak muah. Jadi panyakik ka balakang, eh. Mulai lubuak lain ikan. Di padang di dalam. Lain lo caro dek, yo, caro dek awak tu lain. Kalau nan sabatuanyo, yo, nan kabanyakan kini, eh. Ndak ado pakai puta gano ko di temah kini ko doh. Ndak. Ndak ado urang Pulai naiak lansuang je nyo. Kalau nan sabananyo nyo pakai puta gano tu, Tan. Iyo, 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 iyo. Yo. Kayak tu ye, nyo ko ndak ka remeh bantuak, eh. Iyo. Kayak tapuang babungkuih jo kain putiah tu. Bagiah candai di ateh batin kuniang, balampok lo jo lamak tatak di kasua urang Pulai nan ka duduak ka temah tu. Iyo, iyo, iyo. Tu nan dikatokan adaik maungguah. Ako karanti nak daro, tandonyo nan ka urang Pulai ka naiak. Ah, kini ndak ado kabanyakan tu, ado ciek-ciek basobok. Ah, tu dimintak je tu, ah, dimintak je tu. Nyo ndak ado lah, lah. Yo. Iyo. Namonyo kayak je nyo bungkuih. Kalau malam tu dio gaek, dimintak malam tu jo ado, kok ndak kecek pendek urang lain. Itu iyolah. Yo. Kamari urang kayak, kayak tangah malam. Ah, jadi nyo disasuaian. Ambo pernah pai mayang pulai kano dah ka Jorok, di Damai Bintang. Iyo, iyo, iyo. Ndak jadi yang pulai nikah malam tu. Wang ilang kurang. Oh, kalau wang ilang kurang tu. Kalau wang ilang kurang tu, kalau di ambo tu, Juang. Ha. Tiang di urang pulai. Lai satuju nak dego. Yo. Ha, di urang pulai tiang. Ah, lah kanuah tu, ah. Oh, masalah jo wang ilang lah den tarimo di minggu nan talapeh. Lah abih sado, eh. Talapeh deh. Abih sado. Iyo, iyo. Jo mamak jo induak itu ndak dapek nyo awak tu. Oh, iyo, di urang pulai tiang, yo. Yo. Iyo, dak ulun duitnyo doh itu. Jadi, di batuka cincin, acara batuka cincin tu, namonyo mamak di batuka cincinan, baa dibawa itu lapeh itu nyo tu? Iyo, nyo lah pandai-pandai. Nyo pitih lah timo, nyo. Ha. Oh, iyo, iyo, iyo. Tapi masalah kami nak makan daerah sampai Contoh kan bantuak ko, tak? Iyo, iyo, iyo. Nasi ado tatak dah. Contoh bantuak ko. Nikah nan alun salasai leh. Wang ilang alun salasai tu, baa nikah. Urang tagak, eh. Contoh wang ilang 15 tu misal. Yo. Urang ko di iduik saik parasaian seso. Ari alek tibo pado malam iko urang pulai ka dia tu. Disalang kamari ndak dapek. Disalang ndak dapek baliak. Lah abih tenggang jo kalaka. Lah abih tu. Yo. Kalau nasi lah tanak lah. Ah, lah batanak, ado pitih 10. Atau, oh, 13. Iyo. Tingga 2 juta lai. Iyo. Baa caro lai. Diimbau urang pulai ko turun. Wakatu wak nyapuik urang pulai tu, jan sampai naiak dulu. Nyolong tibo je baru diimbau. Iyo, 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 iyo. Nah, dipiuah urang pulai ko, jan mamak, eh. Ha, ko caro e. Urang pulai ko kalau inyo katuju dek anak daro, mangalo 2 juta ka diilangnyo 5 juta tu. Ditambah apo? Iyo. Yo. Tambah, iyo. Yo. Iyo, iyo, iyo. Ah, jadi tagantuang di urang pulai lah. Ah, ditanyo dek mamak jamaah ko. Yo lah baambiak pitih sangah lah. Lah malahan sado, eh? Yo. Ndak ado manggarik tu tadi. Ah, ka manggarik ni. Tapi di awak lah tasobok dulu, tapi ndak mampuang. Canggip dulu sinan kanai tu, pitih, oh, 5 juta den kuinyo. Wang ilang 10 yo, Zan. Iyo, iyo. Yo. 5 juta ni ka basalang pitih sija. Wajar lo pitih sija ka disalang. Ka calon bisan anak bisan. Yo. Mungkin yo dah. Yo, atau mah canggip lah ambo sabuik di tapian jika. Iyo. Rangkap je langgip. Iyo, iyo, iyo. Kecekan pitih lah tarimo. Yo, baa mereka ini, pada tahun 10, pitih 5 juta di sasarangan lah, pitih di awak tu. Indak mungkin. Cari ikan, guys. Urang ka aia tu, guys. Ya, selamat datang rombongan Anak Daro. Ya, baiklah, masuk asar, ya, kami dari trio kita jalan dulu. Anak Daro sampai ka, Anak Daro, Anak Daro, Anak Daro tibo. Mananti Anak Daro. Ya. Apo lagi ya?